ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯐꯥꯖꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯃꯨꯒꯣꯜ ꯕꯥꯗꯁꯥꯍ ꯁꯥꯍꯖꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯔꯄꯣꯟ ꯀꯠꯂꯤꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗꯀꯣ hindu oina pokpa mapo masa masu oiba singna sikraba mapa mapu singi damakta sradha amadi tarpan bunung sina kachari aduka aigi ichana hingliba mapa aibu khongda yotling thangduna kaisum sangda thamduna laknari pita swargaha ipana swargani pita dharmaha ipana dharmani pita hi paramam tapaha ipana athoiba tapasyani pitari pritima panne priyante sarvadevataha ipa amadi apokpusingna pelabada lai khudingmakna pele hindu singna apokpusingbu soiphadana irachadaba yade haina dharma shastra singna takle gita da hairi patante pitaro heisham lupta pindodaka kriyaha apokpusingi damakta tawpham thokpa pindadan sradha amadi tarpan singba tawdrabadi makoi khuding narokta chatpana makoi gi sangsarda lehauba macha masu sing chaukhatpa ngamde vedana takli deva pritikarjabhyam na pramadi tabyam lai amadi apokpusingi tawpham thokpasing kaiphadi sumantu rishina takli sradhat parataram nanyat shreyas karam mudahritam sradha haibadi apokpusingi penaba tawbadagi henba atoppa kanaba amatta leite ishwar haibasidi miyoibana sauhanba natraga harauhanba ngamde maramdi mahakti maning tamba kanagisu makha pondabani adubu apokpusingdi apen penda leibana makoigi marida macha masu singna tawpham thokpasing tawbidrabadi madubu tawroknaba awaba kaya pirakani hairiba singdudi yumban punsining bakaiba machanupa phangba ngamdaba imungdugi nupa macha amadi nupi macha sing matam chana mayum makai panba ngamdaba ningba kaiba tawru khudingda daw yadaba sel thumgi matha saba amadi ana ayek kaya phangani kana gumana hairakpa yai hindu nattaba apokpusingi srada sondaba mi singidi karam tawba paukhum oina miyoiba ayamba apokpusingi damak karigumba kharadi loina tawnai aduga yamna komna praloi haibadi sangsarna loiba numittu laktri phauba mapa mapusing mangda lengdana laigani khanduna komna leithokpa kanglup kayasu laikre adubu adomna gaya haridwar amadi varanasi na singbada chatlabadi soidana ugani masing thingamdraba european amadi american singba hindu nattaba kayasu makhoi gi apokpusingna bharata chattuna srada sonbiyu haina mamangda taklambagi matung inna srada sholi masigi manungda hollywood ki superstar sylvester stallone phauba lising ani taragani thoida laikhidraba mahaki machanupagi srada lising ani taraga mangada haridwar da pangthokki mamangi tangkak singda so haijakre srada haibasi bhagavan baraha devana atri risigi maphamda takhibani srada gi manungda agnaukaran pindadan amadi tarpan chingba yauri pitri paksha haina khangnaba langban sitharakpa thakai maru oibasu rigveda dagi hauna taklaklabana masi mahabharata indradevana karnagi maphamda prithibida halanduna tawhankhibadudagi haurakhibani haina laubadi langani karnana swargada awaba phanglabada langban sitharakpa thakai prithibida halaktuna annadana singba tawkhibagi waridu pitri pakshagi magun takpa wari amakhakni pitri paksha haibasi madudagi samtharakhiba parampara amani haibadi chumde hauzik vigyanik oiba mityengdagi srada sonbagi kanabasing samlapna thamjari ahanbada hauzik matamsiga chanana tarpandagi haujage ising kattuna apokpusing pelhanbabu tarpan kawi isingda thoiding amuba tingthau kussa amadi kupna soiraba haira sing haptuna katli mahabharat ki manungda swatik oiba haira amadi lainungda taba maruna chingba sing apokpa singda katlu haina takpana tarpon katpa matamda haira amadi mangra athumba hapnaba asi maitai sing nepali amadi bihari sing na maru oina
तौनाई संसारसी इसिंगना मवोंग अमा नत्रगा अमदा लोइना समनाई अखोई मियोइबगी हक्सांगसु 70% इसिंगनी पृथ्वीगी ओइनसु 70% गी सरुक्ति इसिंगनी हाइरिबा इसिंग असि मतम खुदिंगमक्ता सर्कुलेट तौदुना लैरी अखोइना पुंसीदा अमुक्ता सत्खिद्रिबा अराप मफम अमदा अहानबा ओइना यौबा मतमदा मफमदु अइना खंख्रबा नत्रगा यौख्रबा अनौबा अमा नत्तबगुम फाउरिबसी अखोइगी हक्सांगदा याउरिबा इसिंगी मॉलिक्यूल सिंगदा लैरिबा मेमोरी सिंगदुना मरम ओइरगा फाउहनबनी इपा इपु सिंगीदमक्ता अखोइना तर्पण कटपा मतमदा सर्कुलेट तौदुना लैरिबा इसिंगना पितृ लोकता लैरिबा अपोकपा सिंगदा अखोइना मखोइबु निंगजबा नुंसीजबा खुदिंग यौहनबा ngамmi शास्त्रना ताकली कटलिबा इसिंगदु थाना सोमा ओइहंदुना अपोकपा सिंगदा अवाबा खुदिंग कोखल्ली मैना एनर्जी की मसक ओइदुना जीव सिंगबु शक्ति पीरी अदुगा इसिंगना थवाई ओइहंदुना हिंगहल्ली मई अमदी इसिंगबु नुमित अमदी थाना महुत सिल्ली हेना कुप्थना नैनबा याई अदुबु का हेना सांगदबना खजिक्तंग ओइना हंगच्चबनी लांगबन सिथरकपा थाखाइदा तरंग ऊर्जादा रजगुण अमदी तमगुण यामना हेनगतली अनि असिबु ब्रह्मा शक्ति अमदी यम शक्ति हाइना खंगनै ऊर्जा अनि सिदा इसिंगना थोंग ओइदुना पितृ सिंग अमदी मचा मसु सिंगा समनबा ngамmi मसी यामना ngakningai ओइदि मीना साब जंत्र सिंगना अमेरिका दा तौबा थबक सिंग अखोइ स्वाइदा खुदकता लाइव ओइना उबा याबा गुंबनी ईश्वरना सेंबा अथोइबा ओइरिबा जंत्र मीगा मागी अपोकपा सिंगदी करिगी पाउ फाउनबा यारोइदौरिबनो असुमना कटलिबा तर्पोंदा थोइदिंग अमुबा हापलिबा असिना तरंग ऊर्जा हाइबदी वेब एनर्जी अदु बूस्ट तौनबनी ऑप्टिकल फाइबर दा सिग्नल थाबा नत्रगा एनी इलेक्ट्रॉनिक वेब सिग्नल सिंगिसु सान चटनबा बूस्टर हापगुंबनी लोंदा खितंग खेनरबसु जैमिनी अमदी बौद्धायन्ना थोइदिंग अमुबना आसुरी शक्ति खुदिंग मांगहंदुना कटलिबा खुदिंग पितृ सिंग यौहल्ली ताकली हाइबदी मरक की डिस्टर्बेंस सिंग अदु बूस्टर गुमना लैहंदे हाइबनी मरमसिना तर्पण हाइबसी नियम चुमना अमदी मरम चाना कटलबदी अपोकपा सिंग सोइदना यौबा ngамmi इसिंग मयादा लेपलगा ngam सिंजाक थाबगुम पंगलंग लंगथबा अमदी हई यामना सोइरगा कोंथोंगदा थमलगा सो तौबा सिंगिदी करंबा शास्त्र की पौताक इल्लिबनो खंगजद्रे मखा तारकपदा करिगी चाक कटलिबनो अमदी करिगी पिंडदान तौरिबनो हाइबसिना अमुक अतोपा तांकक सिंगदा थमजगे अदुगा तर्पणगी मंत्र अमदी सोनबगी मवोंग ताकनबा हाइबिरकपसिंग वारौबिरोय अखंगबसिंगदगी हकथेंगनना तंबियो यूट्यूब अमदी फेसबुक तगी तर्पण तंबिगनु मणिपुर भागवत फाउंडेशन की सेवा असिदी सुपनतगी अदोमना अपोकपसिंगी दमक तर्पण कटनिंगनबा होटनजबनी मणिपुर भागवत फाउंडेशन की पांदमदी अदु फाउपतनी मतंग मतम चादना मंत्र ताकपा नत्रगा तंबीबा अपराध लई हाइना गुरुना ताकपिरमी हरे कृष्ण।